Your plans for this car, building it up. You gotta do it before we can get past the Jewel. These black fingers are ready to dance, Saint. Oh, and I know just the steps, too. It's called the Jack, a wasteland classic. We pull it off, and our chances of survival grow tenfold. Then the Harpoon? Soon, soon. But she needs the basics first, huh? The car's weak. Agreed. Let's return to Jeet's first, huh? Then I'll show you the plans. Hab Mission abgeschlossen. Ja gut, zurück zu Jeet. Aber ich könnt noch, wart einmal. Ich könnt noch da herum vorbeischauen gehen. Beim Ausguck. Weil er grad mal auf dem Weg liegt. Ja, hier schon wieder, hä? Wir schleppen ab. Oder so mal, ja. And we'll tear that tire right off. Moment. Haben wir schon. Ja, komm, du brauchst gar nicht hupen. Bin fort. Oh. Oh Gott, sie bringen mich um. Freunde, steigt aus. Right. Jetzt Prügel. I'll remain with the angel. Oh, Honig. Oh Gott. Katastrophe. Schnell da mit. Au, Scheiße. Ich glaub, die machen ernst. This might fool them. Ja, Kumpel. Komm, wir gehen um. Bin fort. Alter, andere Richtung. Weiter da hinten. Ja gut, der Chunk kommt der Lotz klar, gell? Der kennt sich aus. Ein Mann vom Fach. Was ist jetzt? Das verrückte Rennen, eine Todesfahrt. Das ist auch noch. Ich da hinten. Alles gut. Eindringling. Ja, wart noch. Drin bin ich noch nicht. Alter, wie komm ich da rauf? Moment, da hinten. Herr Sniper, ich komme. Ich erlöse dich vom Leid. Wo ist er denn? Da ist er. Achso, der kommt nicht. Der möchte verprügelt werden. Oh. Ja, so wieder. Wer? Ja, wer ist da unten? Pass auf, was haben wir da? Dinky D, jawohl. Eine kleine Brotzeit. Ich glaub, die hab ich mir verdient. Moment, mich darf ich. Oh, jetzt meine Kinder. Moment, er hat die Kundschaft. Der Kunde ist doch König, oder? Kennt man doch. Er doch. Diese Scheißkundschaft. Pass auf, aufwärts. Was macht er? Er ist am Boden verankert. Scheiße. Hoppala. Also Munition. Also, wart einmal, das ist anders gegangen. Da brauch ich doch einen Jump. Chum Bucket, bei Fuß. Weg, da ist er. Mein treuer Begleiter. Besser als jeder Hund. Pass auf. Mit der Harpune. Nummer 1. Nummer 2. Was haben wir noch? Und noch. Da sind wir auf Nummer sicher gegangen, gell? Dass keiner davonfliegt. Ja, und der? Vorbeigefahren. Wobei, er dreht um. Ja, der kommt. Weg, da ist ein Besucher. Grüß Gott. Ja, da sind wir. Ja, da der Freund. Ja, ganz gut. Aber grad einen. Ja, gut. Hat's erledigt. Die Waffe da. Ich will mich da ein bissel umschauen, gell? Was da so los ist. Da hinten, mein ich, war der Kiefer, oder? Schon, oder? Jade. Best make good on our deal. Ja gut, das ist die Region Fuel Veins. Jades Festung. Die kenn ich schon. Ölpumpenlager. Oh, it's one of Scrotus's convoys. Was haben wir da? Nix. Pass auf, da schauen wir mal. Schauen wir mal in die Richtung. Da ist was los. Vogelscheuche Stork. Sniper. Ölpumpenlager. Aha. Also, was haben wir da noch? Sniper. Moment. Ja gut, ein bissel umständlich, eh. Muss man zugeben. Ja gut. Kenn mich aus. Und die da unten, scheiß drauf, die krieg ich so auch. Wobei. Das markieren. Dann find ich's leichter. Ja, okay, Leut. Und dann tät ich mal sagen, was machen wir denn? Das Ölpumpenlager. Schauen wir da mal her. Level 2. Oder fahren wir erstmal zu Jade. Ich glaub, machen wir. Ja, pass auf, jetzt, wenn ich mich nicht täusche, dann kann man die Fahrzeuge sammeln, gell? Pass auf, ich nemm uns mit. Pass auf, zu Cheat. Der markiert. Ja, da denkt das. Da denkt, der Straßenkrieger oder Navi. Der gehört dazu. Bin ich getarnt. Erst einmal. Das Ding doch, scheiße. Ja gut. Reißen wir anderswo weg. Moment, links herum. Was war denn da? Scheiße, da drin? Ja gut, anders mal. Warum sagt er links? Müsst da mit. Da drin is eh da. Okay, aber da. Ja, Lümmel. Ui. Über die Berge. Ja, ich könnt ein bissel abgehen. Querfeldein, geht schon. Okay, Leute, dann sind wir zurück bei Cheat in seiner Festung. Oh. Hey, you catch a glimmer of the Jaw? Neues Fahrzeug. You still wanna go up against that? Was sagt er? Der plärrt schon wieder. Hey, decent car you got there. Sure could use some boosting, though. Hey, Baby, machst mich du an? Won't make it long out here without some armor. Ja, pass auf, die nächste Mission gibt's bei Chum Bucket. Was haben wir denn da? Ach so, hat er das nicht gespeichert das letzte Mal? Ja gut. Das hab ich schon mal eingesammelt, gell, aber scheinbar hat er's nicht gespeichert. Your little grease monkey. He's about one of the most irritating pieces of human waste I've ever met. Pass auf, Schrottteile. I guess this place is gonna go belly up soon. I'll move on to Gastown. Und da geht's munter weiter mit Chum Bucket. Busy, Lee. Und Nummer 5. Weg das. Dann hätten wir das. Und dann, tät ich sagen, machen wir die nächste Mission. Okay, Chum Bucket. Here it is, Saint. My plans for the Jack. Oh, she'll be perfect. Speed, power, huh? Tenacious durability. Take a look-see, take a look-see. Der Erzengel Jack. Den brauch ich, wenn ich nicht mag. Ja, was sagt er denn? Vier Teile zu wenig. Welche Teile? Das ist der Jack. Der gefällt mir nicht. Scheiße, da fehlt mir noch was. Ja, das hab ich. 300. Oh, beesaner Motor. Hauptmission: Klassiker des Ödlandes. Aha. Erzengel verlassen. 300 Schrottteile brauch ich da. Scheiße. Felgen, was hammer da? Also gut, da was. Driver! I got a proposition. Was möcht er? Sprich mit Jede. Ja, dann Vorschlag. Den hör ich mir an. Brauch mehr Schrottteile, Mann. I wish I had no use for the likes of you, but as you can see, we are fading quick here. What are you getting at? Help us establish some necessities, and you'll benefit greatly. I'll see to it personally. I'll take a look, but no promises. Fine, driver. Look around. The essential utilities we are lacking are plain to see. Bauprojekte, ja gut. Eine neue Ödland-Mission. Ja, hilft mir nicht, oder? Gehn mer da oben. Don't stop. Keep moving, Dune Drifter. Only the big cheese wants to see you. Mensch, halt die Schnauze, die kenn ich gar nicht. Things are